आखिरत की फिक्र Ahiret fikri geliyor. और उसी तरीके से दुनिया से बेरगबती पैदा होती है। Ve dünyayı da sevmemeye başlıyoruz bu sayede. आज हम देखें तो दुनिया में जो है सबसे ज़्यादा जो है चीज़ों का शौक़ है, चीज़ें हासिल करने का, और दुनिया की फ़िक्र है। Bugün görüyoruz ki umumiyetle dünya sevgisi, dünya eşyalarını hasil etme arzusu, isteği insanlarda daha çok var umumiyetle. इस काम के ज़रिए से ये चाहा जा रहा है कि हमारे अंदर दुनिया से ज़्यादा आखिरत की फ़िक्र पैदा हो और चीज़ों से ज़्यादा अमल का शौक़ पैदा हो। Yani bu çalışma ile kastımız budur ki, yapmak istediğimiz, hasil etmek istediğimiz budur ki, yani dünya sevgisi bizde azalsın, eşya sevgisi, eşya hasil etme isteği bizde azalsın ve amellerin sevgisi, amellerin muhabbeti ve amel yapma isteği bize gelsin. हम सब जानते हैं कि दुनिया फ़ानी है, यानी ख़त्म होने वाली है, और चीज़ें जो हैं ये भी एक मिट्टी से बनी हुई हैं, एक दिन सब मिट्टी में बन जाएंगी। Hepimiz biliyoruz ki bu dünyada çok az bir zaman kalacağız, bu dünyadan gideceğiz ve eşyalar da hepsi topraktan yapılmışlar, hepsi yok olacaklar. आखिरत हमेशा की ज़िंदगी है, कभी ख़त्म नहीं होगी, और आमाल जो आदमी करेगा वो भी हम बाकी रहेंगे, उसकी जज़ा या सज़ा मिलती रहेगी। Ahiret biliyorsunuz ebedidir, sonsuzdur, hiçbir zaman bitmeyecek. Ameller de iyi veya kötü, onların karşılığını da göreceğiz. İyi amellerin karşılığında bize iyilikler verilecek, kötülüğün karşılığında da bize ceza verilecek. आखिरत में जो काम आने वाली चीज़ें हैं, इस मेहनत के ज़रिए से इसी बात की दावत दी जा रही है, कोशिश की जा रही है, और हर एक को कहा जा रहा है कि उन चीज़ों को दुनिया में हम मेहनत करके अपने अंदर मरने से पहले पहले हासिल कर लें। İşte ahirette bize fayda verecek olan amellerdir. İşte bunun için ölümden önce o amelleri hasil edelim ta ki ebedi hayatımızda bize ebediyen fayda versin. सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है जो आखिरत में हमारे काम आने वाली है, वो ईमान की हकीकत को अपने दिल के अंदर उतारना है। Yani bize en fazla fayda verecek olan şey imanın hakikatini kalbimize yerleştirmektir. अल्लाह का फ़ज़ल व करम है, उसका एहसान है कि अल्लाह ने हमको मुसलमान बनाया, मुसलमान घर में पैदा किया, और अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से ईमान और इस्लाम की दौलत अता फरमाई। Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Allahu Teala kendi lütfuyla bizi Müslümanlardan yarattı, imanlılardan yarattı. Müslüman evinde, Müslüman anadan babadan dünyaya getirdi. Bunun için Allahu Teala'ya ne kadar şükretsek azdır. अब हमको इस ईमान को बढ़ाने की भी फ़िक्र करनी है और बचाने की भी फ़िक्र करनी है। İşte bunun için biz bu imanı yani güçlendirmek, kuvvetlendirmek için de gayret etmeliyiz, fikretmeliyiz ve imanı korumak için, muhafaza etmek için de fikretmeliyiz. ईमान हमारे पास है लेकिन हमारा बहुत ही कमज़ोर और ज़ईफ़। जैसे किसी के पास अगर थोड़ा सा पानी हो गिलास के अंदर, वो कहे कि मेरे पास पानी है, तो लेकिन उस पानी से उसकी कोई ज़रूरत पूरी नहीं हो सकती, न प्यास बुझ सकती, न उससे गुस्ल कर सकता, न खाना पका सकता। लेकिन तो उससे कहा जाएगा कि पानी की मिक़दार को बढ़ाओ, तब जो है तुम्हारी ज़रूरत पूरी होगी। Bizde diyor elhamdülillah iman var, fakat diyor bizim imanlar çok azdır, çok zayıftır. Misal olarak veriyor, yani bir kimsenin elinde bir bardak var, bardağın dibinde çok az bir su var. O diyor ki benim suyum var diyor. Ama ona diyebiliriz ki senin evet yanında su var ama bardağın dibinde az bir şey su var. O ne senin susuzluğunu giderebilir, ne ondan abdest alabilirsin, ne gusül yapabilirsin, ne yemek yapabilirsin. O senin hiçbir şeyine yaramaz. Sen o suyu fazla yanında olması lazım ki ondan senin ihtiyaçlarını karşılayabilirsin. Aynı şekilde bizim imanlar da çok zayıf, bizim ihtiyaçlarımızı karşılamıyor.
आज ईमान तो है हमारे पास, लेकिन हम देखें तो बड़ी अक्सरियत जो है वो ईमान उनको अल्लाह के हुक्मों पर खड़ा नहीं कर पा रहा है। 90%, कहीं 95% नमाज में नहीं आ रहे कलमा पढ़ने के बाद, और उसी तरीक़े से और जो अल्लाह के अहकामात हैं उनके ऊपर वो अमल नहीं कर पा रहे हैं, वो ईमान के ज़ोफ़ की वजह से, कमज़ोरी की वजह से। İşte bugün görüyoruz ki dünyada Müslümanlar çok, müminler çok diyoruz ama %90 belki de namaz kılmıyor. Yani %50'si belki cemaatler namaz kılamıyor ve çoğu iyi amelleri çoğu Müslümanlar yapamıyor. Ve çoğu kötülükleri aynı Müslümanlar, imanlı kişiler kötülükleri yapıyorlar. İşte bu diyor bizim imanımızın zayıflığı sebebiyledir. तो ईमान को बढ़ाने के लिए बताया जाता है कि सबसे ज़्यादा जो मौसर चीज़ है वो ईमान की दावत देना। जितना ईमान की दावत दी जाएगी, अल्लाह की बड़ाई को बयान किया जाएगा उसको, उतना जो है ईमान में तरक्की होगी, ईमान में क़ुव्वत आएगी। İşte imanı diyor büyütmek için, kuvvetlendirmek için, güçlendirmek için en tesirli şey davettir. Yani Allahu Teala'nın büyüklüğünü, kudretini, azametini ne kadar konuşacağız, dinleyeceğiz. O nispette bizim kalbimizde iman güçlenecek, kuvvetlenecek. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ईमान की दावत दी और यूँ फरमाया या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, इस कलमे की दावत दी, तो सहाबा जो भी इस कलमे को पढ़ते थे वो कलमे के दाई होते थे, तो उनका ईमान रोज़ बरोज़ बढ़ता रहता था। İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davetiyle ki buyuruyordu ki la ilahe illallah deyin felah bulun. Bunu söylediği zaman kim bu kelimeyi kabul ediyordu, yani iman ediyordu, İslam'a giriyordu, sahabe-i kiram onlara diyoruz, onlar hepsi birer davetçi oluyordu. O davet sebebiyle onlar kuvvetli iman sahibi oluyorlardı. इसीलिए जमात में निकल कर के चाहे नया आदमी हो या पुराना हो, उसको कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा वक्त जो है दावत में लगाए, ईमान की दावत दे, आखिरत की दावत दे, ताकि उसके अंदर जो है ईमान उसके अंदर तरक्की करे और ईमान में क़ुव्वत आए। İşte onun için diyor biz Allah yolunda çıkıyoruz ve çıkarıyoruz. Yeni olsun, eski olsun, onlara deniyor ki siz yani Allahu Teala'ya davet edin. Allahu Teala'nın büyüklüğünü, kudretini insanlara anlatın, davet verin ta ki sizin bu davet sebebiyle imanlarınıza güç gelecek, kuvvet gelecek, terakki olacak imanlarınıza. दूसरे बतलाते हैं कि जब आदमी ईमान के मुज़ाकरे की मजलिस में बैठेगा मुहताज बन करके और तालिब बन करके और ईमान की बातों को सुनेगा, तो इससे भी ईमान में तरक्की होती है, जैसा कि ये मजलिस है। İkinci şey, böyle iman meclislerinde oturacağız ve daveti dinleyeceğiz. Teveccühle, dikkatle ve kendimizi muhtaç hissederek. Eğer bu verilen davetleri teveccühle, dikkatle dinlersek, bu mecliste olduğu gibi, o zaman bu sayede de bizim imanlarımızda terakki oluyor. बताया गया कि तज़कीर ईमान वालों को नफ़ा देती है, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मोमिनीन। Yani buyruluyor ki müminlere anlat, anlatmak müminlere fayda verir. İşte bu sayede yani bizim bu dinleme sebebiyle de bizim imanlarımızda terakki oluyor. और अल्लाह से दुआ करना चाहिए रो रो कर कि अल्लाह ताला हमारे ईमान में तरक्की अता फरमा, हमें ईमान की हकीकत अता फरमा। खूब अल्लाह से इसकी दुआ मांगनी चाहिए। Ve bununla beraber ağlaya ağlaya Allahu Teala'ya yalvarmak lazım. Ya Rabbi bizim imanımıza hakikat ver, imanımıza kuvvet ver, imanımıza terakki ver diye bunu ağlaya ağlaya Allahu Teala'dan istememiz lazım. और ईमान को बचाने के लिए बताते हैं उलमाए कराम कि ईमान को बचाने के लिए पहली चीज़ है कि ईमान की मौजूदा जो नेमत है उस पर हम शुक्र अदा करें।
अगर शुक्र अदा करेंगे तो ईमान को अल्लाह ताला ईमान की हिफाजत करेंगे और में बढ़ोतरी भी होगी, तरक्की भी होगी। अल्लाह का वादा है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो हम नेमत को बढ़ा देंगे। İşte imanı diyor muhafaza etmek için, bunun için diyor elimizde olan, yani mevcut olan, bizde olan imanın kıymetini bilmek lazım. Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki ben verdiğim nimetin kıymetini bilirseniz ben onu artırırım buyuruyor Allahu Teala. Dolayısıyla Allahu Teala bize ne kadar iman nasip ettiyse onun kıymetini bilelim ve bunun için Allahu Teala'ya şükredelim. O zaman Allahu Teala bu sayede de bizim imanlarımıza güç kuvvet verecek, terakki verecek inşallah. और दूसरी चीज़ जो बताते हैं ईमान को बचाने के लिए वो सुन्नतों का एहतमाम करना। बतलाते हैं कि जितना आदमी सुन्नत पर अमल करेगा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी सुन्नतें हैं, आपके मुबारक तरीक़े हैं, उनको अगर अपनी ज़िंदगी में दाखिल करेगा तो उससे ईमान की हिफाजत होगी। Yani imanları muhafaza etmek için bir şey de bunu yapmak lazım buyuruyor ki, yani sünnetlere mümkün mertebe elimizden geldiği kadar sünnetlere riayet etmek lazım. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı ve söylediği, tavsiye ettiği şeyleri hayatımıza yaşamaya gayret etmek lazım. Ne kadar sünnetlere riayet edersek, sünnetleri yaşamaya gayret edersek bu sayede de imanlarımız muhafaza olacak ve imanlarımızda terakki olacak inşallah. मिसाल के तौर पर एक सुन्नत मिसवाक की है जो बहुत आसान है, मिसवाक का एहतमाम करें। तो बताया कि मिसवाक करने में 70 फ़ायदे हैं और सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि मरते वक्त कलमा नसीब होता है, ईमान पर ख़ात्मा होगा। Evet, yani misal olarak veriyor. Mesela diyor bir sünnet olan misvak var. Misvak için buyruluyor ki misvak kullanmada, misvak yanında bulundurmada 70 tane fayda var. En büyük faydası o misvak çok kullanan kimse, yanında bulunduran kimse o bu dünyadan ahirete imanla beraber gideceğine yani vaat ediliyor. और इसी तरीके से मेरे भाइयों और दोस्तों बताया कि गुनाहों से अपने आप को बचाना। बाज़ गुनाह ऐसे होते हैं जिसकी वजह से ईमान जो है वो सल्ब हो जाता है, ईमान छिन जाता है मरने से पहले। तो हर गुनाह चाहे छोटा हो या बड़ा हो, उससे आदमी अपने आप को बचाए। अगर गुनाह खुदा न खास्ता हो जाए तो फ़ौरन अल्लाह से तौबा करे और माफ़ी मांगे। İşte imanları muhafaza etmek için bir de bu var ki, yani günahlardan kendimizi sakındırmak lazım. Günah işlememeye gayret etmek lazım. Hatta buyuruluyor ki bazı öyle günahlar var ki, yani o günahlar sebebiyle bu dünyadan ahirete giderken iman bizden çekilip alınıyor. Öyle günahlar var. Onun için günah yapmamaya gayret etmek lazım. Yanlışlıkla olursa bile hemen tövbe istiğfar ederek Allah-u Teala'dan mağfiret, af dilemek lazım ta ki imanlarımız muhafaza olsun. जैसे बताया गया कि गुस्सा गुस्सा आता है, हर एक को गुस्सा आता है, लेकिन बताया गया कि जब गुस्सा आता है आदमी को तो शैतान जो है आदमी के खून में गर्दिश करने लगता है और गुस्से की वजह से आदमी न जाने कितने बड़े बड़े गुनाह कर डालता है। इसीलिए कहा गया कि गुस्सा जब आए तो उसको पी जाए आदमी। और उसको बताया गया कि सबसे बड़ा पहलवान है वो जो अपने गुस्से पर काबू रखे और पी जाए। İşte diyor bu tehlikeli şeylerden bir tanesi diyor insanın kızmasıdır. İnsanlar kızıyorlar. Yani o kızdığı zaman da onun kanında şeytan dolanıyor ve ona çok kötü şeyler, zararlı şeyler şeytan ona yaptırıyor. Onun için yani bize kızgınlık geldiği zaman o kızgınlığımızı yutmamız lazım. Kendimizi yani durdurmamız lazım. Ta ki bizden kötü yani yanlış işler, günah işler bizden sadir olmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kuvvetli kimse, pehlivan odur ki kızgınlığında kendisine hakim oluyor. और ये भी बताया गया कि
जो आदमी अपने गुस्से को पी जाए, अल्लाह के लिए पी जाए, उसको बर्दाश्त कर ले, तो अल्लाह पाक उसके बातिन को, उसके अंदरून को अमन व ईमान से भर देते हैं। Buyruluyor ki bir kimse eğer kızgınlığına sahip olursa, kızgınlığını yutarsa, kendisine sahip olursa onun imanında terakki oluyor, güç geliyor onun imanına. तो मेरे भाई और दोस्तों, हमें अपने ईमान को इस तरह से बनाने की और बचाने की और बढ़ाने की फ़िक्र करनी है, और इसी के साथ साथ फिर आमाल को बनाना है हमें। İşte bu şekilde diyor imanlarımızı güçlendirmek, kuvvetlendirmek, artırmak ve muhafaza etmemiz lazım. Bununla beraber amellerimizi de artırmaya gayret etmek lazım. और आमाल जो हैं इंसान के जिस्म से हर वक्त सादिर होते रहते हैं, आँख से, हाथ से, ज़बान से और पैर से। 24 घंटे हमारे बदन से जो आमाल बन रहे हैं, उनको हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक कर लें। Amel bizim azalarımızdan devamlı çıkıyor. Muhakkak gözümüzden, kulağımızdan, dilimizden, elimizden, ayağımızdan. Yani 24 saat biz amel makinesi gibiyiz. 24 saat bizim azalarımızdan ameller çıkıyor. İşte o amelleri Allah-u Teala'nın isteğine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşadığı gibi yaşamaya gayret etmemiz lazım. इन आमाल को अगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक करेंगे तो यही आमाल सालिहा कहलाते हैं, और इस पर अल्लाह की तरफ से बड़े बड़े इनामात मिलेंगे, और आखिरत में फिर यही आमाल हमारे लिए ज़ख़ीरा बन जाएंगे और अल्लाह की नेमतों को दिलवाने वाले बनेंगे। İşte azalarımızdan çıkan amelleri Allah-u Teala'nın emrine uygun ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine uygun yaparsak bunlara salih amel deniyor. İşte o salih ameller sayesinde Allah-u Teala dünyada bize güzel hayat verecek, ahirette de ebedi sonsuz hayatta bize Allah-u Teala yüksek makam verecek. जैसे हमारे जिस्म में एक उज़ है ज़बान, जो बहुत छोटी सी है। अगर 50 केजी का या 100 या 60 केजी का जिस्म है तो ज़बान 50 या 100 ग्राम की होगी, छोटा सा एक उज़ है। लेकिन ये कहते हैं कि सबसे ज़्यादा गुनाह इसी ज़बान से सादिर होते हैं। Mesela diyor azalarımız arasında dilimiz diyor vücudumuzda çok küçük bir parçadır. İnsan 80 kilo 100 kilo ama ağzındaki dili 80 gram 100 gram olur en fazla. Ama diyor ondan çok büyük günahlar sadir oluyor, meydana geliyor. हमने किताबों में पढ़ा है कि जब सुबह होती है तो जिस्म के जो दूसरे आज़ा हैं सारे, जैसे हाथ है, पाँव है, दिल, दिमाग, सब ये सब ज़बान से गुजारिश करते हैं और कहते हैं कि देखो तुम ठीक रहना, तुम अपना कोई गलत इस्तेमाल मत होना, वरना हम सब फितने में पड़ जाएंगे और अजाब के मुस्तहक हो जाएंगे। ज़बान से आजिज़ी के साथ ये कहते हैं। Buyuruluyor ki her sabah bütün azalarımız, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, dilimiz, dimağımız, dilimize diyor, sadece dilimize hepsi diyor rica ediyorlar. Eğer sen düzgün olursan dikkat ede, düzgün ol, yanlışlık yapma, yanlış hareket etme, senden yanlışlık sadir olmasın, meydana gelmesin. Eğer sen bozulursan dolayısıyla biz de bozulacağız ve biz de senin o kusurun, o günahın sebebiyle biz de azap çekmek mecburiyetinde kalacağız. Onun için ondan rica ediyorlar her sabah dilimizden. और ज़बान से हम देखें तो इसी ज़बान से आदमी गीबत करता है और झूठ बोलता है और न जाने कितने गुनाह के काम होते हैं, और बड़े बड़े गुनाह कबीरा कहा जाते हैं। तो ये कहते हैं कि अगर ज़बान पर काबू कर ले आदमी, इसलिए बताया गया कि जो आदमी खामोश रहा वो निजात पा गया। İşte diyor bu dil diyor çok büyük günahlar işliyor diyor. Başkalarının gıybetini yapıyor,
yalan söylüyor. Yani çok çeşitli günahlar, büyük büyük günahlar diyor bu dil işliyor ve bunun sebebiyle de yani biz çok büyük musibetlere, sıkıntılara kalıyoruz. Onun için bir kimse diyor diline sahip olursa yani susarsa o muhafaza olmuş olur. और बोलने से पहले आदमी को सोच लेना चाहिए, सोच करके फिर कोई कलाम करे, कोई बोले पहले तौल ले फिर बोले, तो उससे आदमी जो है अपने ज़बान को काबू में रख सकता। İşte onun için diyor dilimize sahip olabilmek için diyor dikkatli olmak lazım. Yani bir kelime ağzımızdan çıkacağı zaman, söyleyeceğimiz zaman önce onu tartalım, ölçelim, biçelim. Ben bu sözü söylüyorum, bu kelime benim ağzımdan çıktığı zaman bunun neticesi ne olur diye düşünelim. O zaman diyor dilimize sahip olabiliriz. इसी तरीके से मेरे भाइयों और दोस्तों, जितने हमारे आज़ा हैं सबका इस्तेमाल सही हो जाए, उसके लिए अल्लाह ताला ने हमें नमाज का अमल दिया है। नमाज जो है ये ईमान के बाद बनी कहते हैं कि सबसे बड़ा फ़र्ज़ है, और नमाज अगर सही हो जाएगी तो सारे आज़ा व जवारे का इस्तेमाल हमारा सही हो जाएगा। Bununla beraber diyor yani bizim yani azalarımızın amelleri muhafaza olması için, güzel olması için, salih olması için Allahu Teala bize en büyük hükmü, en büyük emri namazdır. Bir kimsenin namazları mükemmel olursa, eksiksiz olursa, tam olursa onun diğer amelleri de güzel olur. Tam olur, eksiksiz olur ve salih olur. नमाज में जिस्म के सारे आज़ा का इस्तेमाल होता है अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और नबी के तरीक़े के मुताबिक, और नमाज दिन में 5 बार फ़र्ज़ की गई है। बार बार आदमी इसकी गोया मशक़ करता है कि हमें हमारे आज़ा का इस्तेमाल सही हो जाए, ताकि जैसे नमाज में हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने जिस्म को इस्तेमाल करते हैं, तो नमाज से बाहर जब अपने हम कारोबार में जाएं या बीवी बच्चों में जाएं तो वहाँ भी हमारा जिस्म सही इस्तेमाल हो। Yani namazda biliyorsunuz bütün azalarımızı kullanmış oluyoruz. 2 rekat namaz kılan bir kimse bütün azalarını Allahu Teala'nın emrine uygun, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uygun bağlamış oluyor. Ve bütün hareketler Allahu Teala'nın emrine uygun, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine göre uygun oluyor. Dolayısıyla Allahu Teala bize 5 vakit namazı emretti ve 5 vakit namaz kıldığımız zaman mükemmel, eksiksiz, tam olarak yani günde 5 defa bütün azalarımızı kontrol etmiş oluyoruz. Allahu Teala'nın emrine uygun, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uygun getirmiş oluyoruz. İşte bu 5 vakit namazı mükemmel kıldığımız zaman bu 5 vakitin tesiri diğer zamanlara da tesir ediyor ve diğer zamanlarda da bizim bütün azalarımız Allahu Teala'nın emrine uygun, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uygun muhafaza olmuş oluyor. नमाज अल्लाह की तरफ से हमें कहते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से तोहफ़े के तौर पर अल्लाह ने अता फरमाई है, और अल्लाह ने इसके अंदर सारे मसाइल का हल छुपा रखा है, दुनिया के भी और आखिरत के भी। Yine Allahu Teala namazı bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sebebiyle hediye olarak vermiştir. Bir kimse 5 vakit namazını mükemmel olarak kılarsa, eksiksiz tam olarak kılarsa, bu namaz sayesinde Allahu Teala bizim bütün meselelerimizin hallini koymuştur, gizlemiştir. Hem dünya meselelerimizin halli hem de ahiret meselelerimizin halli hepsi bu namazın içerisinde gizlidir. दुनिया में सबसे बड़ा मसला आदमी आज रिस्क को समझता है, रिस्क, और हर आदमी उसके लिए परेशान है कि महंगाई हो गई और चीज़ें महंगी हो गई, कैसे रिस्क पूरा होगा। हर आदमी इसके लिए जहन उसका इसी में उलझा हुआ है। अल्लाह ने वादा किया है कि जो नमाज का एहतमाम करेगा उसके रिस्क की तंगी हटा दी जाएगी। İşte diyor insan en fazla rızık korkusu çekiyor. İnsan düşünüyor ki nereden kazanacağım, nereden bulacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim. Hatta şeytan bizi bile fakirlikle korkutuyor. Yani
en fazla insan rızkını fikrediyor, yemesini içmesini fikrediyor. Nereden bulacağım, nereden kazanacağım? Halbuki 5 vakit namazını mükemmel, eksiksiz, tam olarak kılana Allahu Teala vaat ediyor, ona ben rızık sıkıntısı çektirmeyeceğim. İşte 5 vakit namazımızı kıldığımız zaman mükemmel, bizde bir rızık korkusu olmaması lazım. अल्लाह पाक ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म कीजिए और ख़ुद भी उसके पाबंद रहिए। हम आपसे रोज़ी कमाना नहीं चाहते, रोज़ी तो आपको हम देंगे और बेहतरीन अंजाम परहेज़गारी का है। वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुम वल आक़िबतु लित्तक़वा। İşte okuduğu ayet-i kerimede Allahu Teala mealen buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e buyuruyor, sen ailene namazı emret, kendin de o namaza mudavim ol, mükemmel olarak, eksiksiz olarak, tam olarak ihtimamla ailen ve sen 5 vakit namazınızı kılın. Ben sizden rızık kazanmanızı istemiyorum, ben sizi rızıklandıracağım. Akıbette sonunda yani mükemmel kazanacak olanlar takva sahipleridir. Akıbet takvalarındır. तो मेरे भाई और दोस्तों, अगर हम खुद भी नमाज की पाबंदी करें, अपने बच्चों को, बीवी को और सबको सवेरे सबको उठा के सबको नमाज की ताकीद करें और पूरा घर नमाज पढ़े, फिर तिलावत करे और ज़िक्र करे, तो ये सारी चीज़ें जो हैं रिज़्क़ को खींचने वाली हैं, रिज़्क़ को बरकत देने वाली हैं। कोई भी छोटा सा सबब अख्तियार कर लेगा, अल्लाह ताला ज़रूरत को पूरी कर देंगे। लेकिन आज हम अपने घरों को देखें तो मुसलमानों के महल्ले पूरा घर सोया हुआ है और कहते हैं कि देर तक सोना, सूरज निकल जाए, ये रोज़ी में बेबरकती लाता है, रिज़्क़ का दुश्मन है देर तक सोना। और सवेरे उठना, फजर की नमाज एहतमाम से पढ़ना, फिर तिलावत करना, ज़िक्र करना, ये चीज़ें रोज़ी में बरकत लाती हैं। तो आज जो असबाब बरकत लाने के थे उसको हमने छोड़ दिए। Buyuruluyor ki bir kimse bir Müslümanın evinde, Müslüman diyor erkenden eğer kalkarsa, yani sabah namazına erkenden kalkar, çoluk çocuğunu da kaldırır, ondan sonra sabah namazını kılarlar, erkekler cemaatle, kadınlar evlerinde 5 vakit namazı bu şekilde kılarız. Sabahleyin diyor bu şekilde aileyi kaldırıp da hepsi namaz kıldıktan sonra ondan sonra Kur'an okurlar, zikir ederler. Yani bunlar diyor bizim rızkımıza hem bereket getiriyor hem de rızkımızı çekiyor. Yani o zaman yani varsa ufak bir sebep, dünyalık sebep kullanarak bile çok büyük yani kazançlar elde ederiz, hem de bereketli olur. Yani bir kimse güneş doğuncaya kadar eğer yatarsa, uykuda kalkmazsa, bu diyor hem rızkımıza bereketsizlik verir hem de rızkı zorlaştırır. Onun için diyor sabahleyin erkenden kalkalım, namazlarımızı kılalım, zikirlerimizi, Kur'an'ımızı okuyalım ta ki bizim rızkımız hem kolay kazanmış olalım hem de bereketli olsun. और इसी तरीके से मेरे भाई और दोस्तों कहते हैं कि दूसरा मसला आदमी के पास कब्र का आने वाला, जैसे ही मौत आएगी आदमी कब्र में चला जाएगा। तो बताया गया कि जो आदमी नमाज का एहतमाम करेगा अल्लाह ताला उसको कब्र के अजाब से महफूज रखेंगे। İkinci meselemiz kabirdir. Biliyorsunuz bir insan öldüğü zaman ilk konulduğu yer kabirdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kabir ya cennet bahçesi ya cehennem çukuru. Eğer bir kimse 5 vakit namazını mükemmel kılarsa onun için kabir cennet bahçesi oluyor. Yani kabir onun için iyi oluyor, rahat yer oluyor, istirahat yeri oluyor. और फिर उसके बाद बताया गया कि आदमी मैदान हश्र में होगा, जहाँ हिसाब किताब होगा। तो वहाँ अगर नमाज का एहतमाम किया है, जवानी में नमाज पढ़ी है, लोगों को नमाज की तरफ बुलाया है, तो कहते हैं अल्लाह के अर्श के साए में होगा। और बाज़ लोग तो तफरीह करेंगे मुश्क के टीलों पर जो लोगों को नमाज की तरफ बुलाते थे। Yani ikinci yerimiz mahşer meydanı. Biliyorsun bütün insanları Allahu Teala hesap vermek üzere, hesap almak üzere
hesap sormak üzere mahşer meydanına toplayacak. Bütün insanlar oraya sırılçıplak anadan doğma gelecekler hesap vermek üzere. İşte bir kimse dünyada 5 vakit namazını mükemmel, eksiksiz, tam olarak kılarsa mahşer meydanında ve namaz kılmakla beraber diğer insanları da namaza çağırırsa, ibadete, Allah'a çağırırsa o kimseyi Allahu Teala arşının gölgesinde gölgelendirecek. Orada o bir sıcaklık görmeyecek, bir zorluk görmeyecek. और उसी तरीके से बताया गया कि नाम आमाल दाहिने हाथ में मिलेगा, जो गोया जन्नती होने की गोया अलामत होगी और कामयाबी की दलील होगी। वो खुशी खुशी दूसरों को दिखाता फिरेगा। Ve o kimse amel defterini sağından alacak. Bir kimse amel defterini sağından alması yani onun kazandığına delildir. Yani o kimse davayı kazanmıştır. Nasıl ki talebeler karne aldığı zaman karnesi iyi ise o karnelerini gösteriyorlar. Aynı şekilde amel defterini sağından alanlar da mahşer meydanında amel defterlerini böyle göstererek ben kurtuldum diye ilan edecekler. और ये भी बताया गया कि जब हिसाब किताब शुरू किया जाएगा, जब हिसाब किताब शुरू होगा तो आमाल में से सबसे पहले नमाज देखी जाएगी। İşte ve hesap verme başladığı zaman Allahu Teala bütün amellerden önce bizim namazımızın hesabını soracak. नमाज अगर सही निकल आई तो आदमी बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। Eğer bizim namazlarımız eksiksiz, tam, mükemmel çıkarsa Allahu Teala diğer amellerimize bakmayacak. हमारे उलमा कराम मिसाल देते हैं कि जैसे कोई आदमी गोश्त पकाता है, गोश्त किसी बर्तन में, तो उसमें एक बोटी देख लेता है कि सही पक गया है नहीं पक गया। एक हर बोटी नहीं देखी जाती, उसी से अंदाज़ा हो जाता है कि पूरी यानी देग या पूरी जो है बर्तन वो पक गया है सही तरीके से। Yani ona misal veriyor ki nasıl ki diyor bir kimse et pişiriyorsa o diyor et pişti mi pişmedi mi, yani tencerenin içerisinde olan etler pişti mi pişmedi mi diyor. Bütün etleri kontrol etmiyor yani pişti mi diyene. Etlerin bir tanesini yani bir parçasını bakıyor, piştiyse diğer etler de pişti demektir. Aynı şekilde bir kimsenin namazı düzgün olursa bütün amelleri de düzgündür demektir. Yani ona misal veriyor. या चावल पकाता है, बिरयानी पकाता है, तो उसमें थोड़ा सा 2-4 चावल देख लिए जाते हैं, उसी से अंदाज़ा हो जाता है पूरे देख का। Yahut da diyor misal olarak yani bir kimse pilav pişiriyor. O pilav pişirdiği zaman pilav tenceresindeki o yani 3-4 tane diyor pirinci bakıyor diyor. Pişmişse diğer pirinçler de pişmiştir. O tencere pişmiştir demektir. तो इसी तरीके से अगर हिसाब किताब अगर किसी का ले लिया गया वो तो हिलाक हो जाएगा। जो अल्लाह को अपनी पूरी ज़िंदगी का कौन हिसाब दे सकता है, कितनी नेमतें इस्तेमाल करता आदमी और कैसे। तो अगर नमाज को हम सही बना लें तो और नमाज हमारी सही निकल आई तो बग़ैर हिसाब किताब के अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल फरमा देंगे। Ya bir kimsenin buyruluyor ki bir kimsenin hesabı incelenirse o kimse helak olmuştur. Sayılmayacak kadar bizim üzerimize nimetler var. Onların hesabını biz nasıl verebiliriz? Muhakkak bizim hesabımız incelenirse biz helak oluruz. Dolayısıyla işte 5 vakit namazını mükemmel kıldı mı bir kimse Allahu Teala yani onu hesapsız olarak cennete sokacak. Yani ona Allahu Teala uzun boylu hesaba onu çekmeyecek. इसीलिए मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह के रास्ते में निकल करके कहा जाता है कि ईमान बनाने के साथ साथ अपनी नमाज़ों को हम बनाएं, उस पर खूब मेहनत करें और अपनी नमाज को हकीकत वाली नमाज बनाएं। İşte onun için buyruluyor ki böyle Allah yoluna vakit verip çıkıyoruz. Bu sayede imanlarımız güçleniyor, kuvvetleniyor, muhafaza oluyor. Bununla beraber namazlarımızı da mükemmel hakiki namaz kılmaya, namazlarımızı hakikata ulaştırmaya ve mükemmel namaz kılmaya gayret etmek lazım. Buna da kendimizi alıştırmamız lazım. Hakiki namaz kılalım ta ki o namaz bizim hem dünyamızı hem ahiretimizi halletsin. आज हमारे पास नमाज की सूरत है, शक्ल है,
वो हकीकत से हमारी नमाजें खाली हैं। इस मेहनत के ज़रिए से हर एक को कहा जा रहा है कि अल्लाह के रास्ते में निकल कर एक सुई के साथ अपनी नमाज पर मेहनत करके नमाज में हकीकत हासिल करें। Buyuruyor ki umumiyetle bugün bizim namazlarımızda hakikat yok. Şekil olarak biz namaz kılıyoruz. İşte o namazları diyor hakikate çevirmek için, bunun için diyor en iyi fırsat Allah yoluna çıktığımız zamanlardır. Allah yoluna çıktığımız zamanlarda gayret edelim, bunun alıştırmasını yapalım. Namazlarımıza hakikat gelsin. Hakkıyla namaz kılalım ta ki o namazlar bize fayda versin. नमाज में हकीकत पैदा करने के लिए उलमाए कराम फरमाते हैं कि अगर 5 बातें मेहनत करके अगर नमाज में पैदा कर ली जाएं तो नमाज जानदार बन जाती है, हकीकत वाली बन जाती है। फिर ऐसी नमाज पढ़ के आदमी दुआ मांगता है तो अल्लाह दुआ को कबूल फरमाते हैं, और ऐसी नमाज पढ़कर जब अल्लाह से दुआ मांगता है तो अल्लाह का गैबी निज़ाम हरकत में आ जाता है। İşte buyuruyor ki namazlarımıza hakikat getirmek için çalışarak, gayret ederek namazlarımıza 5 şeyi getirmeye gayret edelim. Eğer gayret ederek, çalışarak 5 şeyi namazlarımıza getirirsek o zaman bizim namazlarımız hakiki namaz olacak ve canlı namaz olacak. O zaman namazlarımızı kıldığımız zaman o namazlar bize fayda verecek ve o namazlardan sonra yapacağımız dua kabul olacak. Ve o namazları kıldığımız zaman o namazlar sayesinde Allahu Teala'nın gaybi hazinelerinden istifade eden olacağız. एक तो कहते हैं कि कलमे वाले यकीन के साथ नमाज पढ़ी जाए। आज हम नमाज पढ़ते हैं लेकिन वो एक रस्मी तौर से पढ़ लेते हैं, हमको ये यकीन नहीं है कि इस नमाज से हमारी रोज़ी का मसला हल हो जाएगा या हमारे सारे मसाइल हल हो जाएंगे। कहते हैं अंदर में ये यकीन हो कि मैं नमाज पढ़कर 2 रकात नमाज पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगूंगा, अल्लाह मेरे सारे मसाइल हल फरमाएंगे। यकीन हो यानी कि नमाज से मसाइल के हल होने का। Yani birinci şey, o 5 tanenin birinci şeyi budur ki, yani önce yakın iman hasil etmek lazım. Yani bu imana, bu inanca sahip olmamız lazım ki ben namaz kılıyorum ve bu namaz sayesinde Allahu Teala benim dünya ve ahiret meselelerimi halledecek. Ben namaz kıldığım zaman Allahu Teala'dan ne istersem alabilirim. Namaz Allahu Teala'dan almak için en büyük sebeptir. Yani bu inançla beraber kılacağız ki namazı ben mükemmel kılarsam Allahu Teala'dan istediğimi alabilirim. Bu yakın, bu inanç bize olması lazım. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इसकी बाकायदे तालीम दी थी कि घर में कोई इनफरादी मसला है, घर में फाका है या बीमारी है तो नमाज पढ़कर अल्लाह से सबसे पहले दुआ मांगो, फिर सबब अख्तियार करो। İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe-i kiramı bu şekilde eğitmişti. Onlara diyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu ki evinizde herhangi bir meseleniz olduğu zaman namaz kılarak Allahu Teala'dan isteyin. İster meseleniz ister yani zorluk olsun, darlık olsun, rızık eksikliği olsun veyahut hastalık olsun. Herhangi bir ihtiyacınız evinizde olduğunuz zaman namaz kılarak Allahu Teala'dan o meselenizi halledin. ऐसे इज्तिमाई मसाइल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पढ़ते हैं किताबों में, अगर सूरज ग्रहण हो या चांद ग्रहण हो या बारिश रुक जाए या आंधी तूफान आए तो आप फ़ौरन मस्जिद की तरफ आते और नमाज की तरफ मुतवज्जह हो जाते। Ve içtimai olarak olan meselede misal olarak veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güneş tutulmasında, ay tutulmasında veyahut tufan, rüzgar, şiddetli rüzgar esmesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen camiye gider ve namazla yönelirdi. Namaz sayesinde Allahu Teala'ya yönelirdi. Allahu Teala'ya sığınırdı. तो ये इस यकीन के साथ नमाज पढ़ी जाए और इसके बाद दूसरी चीज़ जो है फ़ज़ाइल के शौक़ के साथ फ़ज़ाइल नमाज को बार बार सुने कि तो उससे अंदर में एक शौक़ पैदा होगा कि नमाज को पढ़ने का। फिर जब फ़ज़ाइल जब आदमी जहन में होते हैं तो अमल आसान हो जाता है, बोझ नहीं बनता। Yani yakın imandan sonra yakinen inancımızı bu şekilde düzelttikten sonra ikinci şey faziletine inanarak namaz kılmamız lazım.
Yani namaz sayesinde Allahu Teala bize ne kadar faydalar verecek, ne kadar ecirler, ne kadar mükafatlar, ne kadar faydalar verecek, o faydaları düşünmek lazım. Eğer böyle faydalarını düşünerek namaz kılarsak o zaman o namaz bize ağır gelmeyecek. O zaman aşkla, şevkle, severek namaz kılacağız. Onun için namazın faziletini de düşünerek, yani ona da inanarak ve onu düşünerek bu faydaları bana verecek Allahu Teala namaz kıldığım zaman. इसी तरीके से बताया गया तीसरी चीज़ जो नमाज में पैदा करनी है मसाइल को सीखना है। उलमाए कराम से हम जो है वो मसाइल को सीखें, नमाज कैसे, हमारी नमाज के मसाइल क्या हैं, उसको इनफरादी तौर से जिस मसलक का भी मानने वाला हो, हनफी हो या शाफी हो या हम्बली, चारों अइम्मा, तो जिस मसलक का भी हो अपने उलमाए कराम से मसाइल को सीखना ज़रूरी है। बग़ैर मसाइल को सीखे हुए नमाज हकीकत वाली नहीं बन सकती। Üçüncü şey, namazlarımıza hakikat gelmesi için, namazlarımız canlı olması için üçüncü şey olarak meselelerimizi öğrenmek lazım. Namazın bütün meselelerini, farzını, vacibini, sünnetini, müstehebini hepsini mükemmel öğrenmek lazım. Ta ki bizim namazlarımıza hakikat gelsin. Herkes kendi mezhebine göre, kendi imamlarından bu kendi ibadetinin meselelerini öğrenirse ve ona göre namaz kılarsa o zaman namazlara hakikat gelir. और चौथे ये कहते हैं कि नमाज में खुशू पैदा हो जाए, अल्लाह का ध्यान वो ज़िक्र के ज़रिए से आएगा। जब आदमी तन्हाइयों में ज़िक्र करेगा, अल्लाह को याद करेगा, तस्बीह पढ़ेगा, तो फिर नमाज में अल्लाह का ध्यान आएगा। और अल्लाह ने फरमाया कि कामयाब हो चुके वह ईमान वाले जिनकी नमाज में खुशू पैदा हो गया। क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। İşte bununla beraber namazlarımızı huşu ve hudu içerisinde kılmamız lazım. Yani Allahu Teala'yı hatırlayarak ben Allahu Teala'nın huzurundayım. Allahu Teala'nın huzurunda kıyamdayım, rükûdayım, secdedeyim. Yani Allahu Teala'yı hatırlayarak namaz kılmamız lazım. Allahu Teala'nın huzurunda olduğumuzu düşünerek namaz kılmak lazım. İşte bunu da hasil etmek için Allahu Teala'yı tenha yerlerde Allahu Teala'yı bir kenara çekilerek zikretmek lazım. Yani zikirlerimizde canlı olması lazım. Zikirler yaparken Allahu Teala'yı hatırlayarak zikir yapmak lazım. Ta ki bu sayede bizim namazlarımızda da dikkat olsun. Allahu Teala'yı hatırlayarak namazlarımızı kılalım. Namazlarımız canlı olsun, ruhlu olsun, huşu ve hudu içerisinde olsun. Huşu içerisinde kılınan namazlar için Allahu Teala buyuruyor okuduğu ayet-i kerimede mealen, yani onlar felah bulmuştur kimler ki huşu ve hudu içerisinde namazlarını kılıyorlar. और आखिरी बात यह है कि नमाज अल्लाह के लिए पढ़ी जाए, नमाज में इखलास हो, इखलास वाली नीयत हो, दिखाने के लिए या और किसी मकसद नहीं, सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए नमाज पढ़ी जाए। तो अगर ये बातें अगर नमाज में हम पैदा कर लें तो फिर इस नमाज से मसले हल होना शुरू हो जाएंगे। और ऐसी नमाज पढ़ के जब अल्लाह के सामने हाथ उठाकर दुआ मांगेंगे तो अल्लाह हमारी दुआओं के ज़रिए से हमारे मसाइल को हल फरमाएंगे। Şimdi beşinci şey olarak da buyuruyor ki yani ihlas olması lazım bizim namazlarımızda. Yani namaz kıldığımız zaman desinler, görsünler. Yani başkalarına göstermek için namaz değil de sadece Allahu Teala'yı razı etmek için, Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için, Allah için namaz kılmak lazım. Ta ki bizim namazlarımıza can gelsin, ruh gelsin, hakikat gelsin. Eğer biz böyle bu 5 şeyi mükemmel olarak namazlarımıza getirirsek, işte o zaman o namazlar canlı olacak, ruhlu olacak, hakiki namaz olacak. O namazlar bizim dünya ve ahiret meselelerimizi halledecek. Ve o namazları kıldığımız zaman Allahu Teala'dan istediğimizi Allahu Teala'dan alacağız inşallah. अब ईमान हमारा बन जाए, ऐसी हकीकत वाली नमाज बन जाए, ये अपने मकाम पर या अपने घर पर बहुत मुश्किल है। घर पर या हमारे मकाम पर आज माहौल नहीं है दीन पर चलने का। तो इसके लिए कहा जाता है कि हमारे यहाँ जो आखिरी नंबर है जिसको तफरीग वक्त कहा जाता है, इसको मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे ये महा नंबर है, सबसे बड़ा नंबर है ये।
अगर ये नंबर ज़िंदा हो जाए तो फिर सारे नंबर ज़िंदगी में आ जाएंगे, ईमान भी बन जाएगा और नमाज भी बन जाएगी. Şimdi altıncı şey olarak buyuruyor ki yani bu bizim namazlarımız hakiki olsun, imanlarımız hakiki olsun. Bunlar diyor bizim evimizde, muhitimizde, çevremizde bunları mükemmel yapmamız mümkün değil demeyelim ama çok zordur. Çünkü muhitlerimizi biliyorsunuz, çevremizi biliyorsunuz, evimizin halini biliyorsunuz. Öyle bir dini yaşama ortamı, çevresi bizim muhitlerimizde olmadığı için dini hayatımıza getirmek muhitlerimizde çok zor oluyor. Onun için işte Allah yoluna vakit ayırarak çıkıyoruz. Allah yoluna çıktığımız zaman bunları hayatımıza getirmek kolay oluyor. Onun için Mevlana İlyas rahmetullahi aleyh buyururdu ki bu 6 sıfatın 6.'sı olan davet ve tebliğ işi, vakit ayırarak Allah yoluna çıkma işi, yani bu bütün amellerin annesi gibidir. Yani bir kimse böyle vakit ayırarak ne zaman Allah yoluna çıkıyor, o zaman bütün ameller onun için, onun hayatına gelmesi kolay oluyor. İmanın hakikatine ulaşmak, namazlarını düzeltmek, ilim öğrenmek, zikir yapmak ve ahlakını düzeltmek ve ihlas hasil etmek hepsi onun için kolay oluyor. Böyle vakit ayırarak ne zaman Allah yoluna çıkıyoruz. इसीलिए जो है कहते हैं कि अल्लाह के रास्ते में आदमी अपना वक्त फारी करके जान माल वक्त अगर लगाएगा, ये जान माल वक्त अल्लाह की दी हुई अमानत है हमें. आज सारी बुराइयों की जड़ और कुंजी बताते हैं यह है कि जान माल को आदमी और वक्त को समझता है कि मेरी मिल्कियत है और उसको अपने नफ्स के मुताबिक, अपने जी की ख्वाहिश के मुताबिक आदमी जान माल को लगाता है, जिससे ज़िंदगी में तरह तरह के जो बुराइयां आ रही हैं. कहते हैं कि छठे नंबर का मकसद ये है कि हमारे जान माल का और वक्त का इस्तेमाल सही हो जाए, अल्लाह के बताए हुए हुक्म के मुताबिक और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक जान माल वक्त हमारा लगे. İşte buyuruyor ki Allahu Teala bize verdiği malı, canı, vakti bize Allahu Teala emanet olarak vermiştir. İşte bu Allahu Teala malımızı, canımızı, vaktimizi kendi dini için kullanmak için bize vermiştir. Yani amellerimizi düzeltmek için, ahiretimizi düzeltmek için bize Allahu Teala vermiştir. İşte böyle Allah yoluna çıktığımız zaman bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Yani Allahu Teala'nın bize verdiği malı, canı, vakti nasıl kullanacağız ki Allahu Teala razı olsun. Dünyada güzel hayat hasil edelim. Ahirette Allahu Teala'nın razı olduğu insanlara vereceği yüksek makamları hasil edelim. İşte bunun için diyor Allah yoluna çıkıyoruz ve malımızı, canımızı, vaktimizi kullanmasını öğreniyoruz. Eğer bunu yapmazsak o zaman malı, canı, vakti biz o zaman canımızın istediği yerlerde, nefsimizin arzu ettiği yerlerde kullanıyoruz. Dünyamızı da berbat ediyoruz, ahiretimizi de berbat ediyoruz. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की ज़िंदगी को हम देखें, वो हमारे लिए नमूना हैं. उन्होंने अपना जान और माल को सबसे ज़्यादा अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए और दीन को ज़िंदा करने के लिए लगाया, सबसे ज़्यादा. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun yetiştirdiği sahabeler bizim için numunedir, örnektir, bizim önderlerimizdir. Yani onların hayatına baktığımız zaman görüyoruz ki onlar mallarını, canlarını, vakitlerini en fazla yani Allahu Teala'nın dinini daha güzel yaşamak ve yaşatmak için bütün insanlığa bunu ulaştırmak için kullandılar. अपनी ज़रूरतों पर और अपने दुनियावी तकाज़ों पर बहुत मुख्तसर और बहुत थोड़ा लगाया उन्होंने. Yani onlar yani dünyevi ihtiyaçlar için, zaruretler için, insani ihtiyaçlar için çok az para harcadılar. Vakitlerini harcadılar, canlarını harcadılar. En fazla dinin uğrunda vakitlerini, mallarını, canlarını harcadılar. दीन का जो तकाज़ा आता था तो उस पर अपना बेदरेग अपना माल खर्च करते थे और अपना हर तकाज़े पर तैयार रहते थे. Yani dinin ihtiyacı geldiği zaman onlar mallarını, canlarını seve seve
vakitlerini din uğrunda harcıyorlardı. Kendi ihtiyaçlarını geriye bırakıyorlardı. ग़ज़वे तबूक में हम सब जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त कहा कि सब लोग अपना चंदा दें इसमें, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो कुछ घर में था सब ला करके कदम मुबारक में डाल दिया। Tebuk seferine biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselam Tebuk seferine çıkacağı zaman sahabelere teşvik verdiler. Yani herkes elindeki imkanları kullansın diye. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh evine hiçbir şey bırakmadan hepsini tamamını getirdi. हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हों ने अपने घर का सारा आधा हिस्सा सामान ले आके डाला। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हों ने 1/3 लश्कर का सामान मुहैया किया। Hazreti Ömer radıyallahu anh olanların yarısını eve bıraktı, yarısını getirdi. Hazreti Osman radıyallahu anh 1/3'ini getirdi, 2/3'ini geriye bıraktı. और एक सहाबी जो गरीब थे, माजूर थे, वो रात भर जाके मजदूरी करते रहे और उस मजदूरी में थोड़ी सी खजूरें उनको मिली, तो उसमें से आधी खजूरें ले आकर के हुजूर की खिदमत में पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और ये फरमाया कि इन खजूरों के सारे सामान के ऊपर बिखेर दो। Sahabenin bir tanesi çok fakir idi. Hiçbir şey yok, hiçbir şeysi yoktu. Evinde hiçbir şey yoktu verecek, getirecek hiçbir şeysi yoktu. O gece diyor Peygamber Aleyhisselam'ın o teşvikinden sonra o gece sabaha kadar çalıştı ve bir miktar hurma kazandı. O hurmaların yarısını evine bıraktı, yarısını getirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e teslim etti. Peygamber Aleyhisselam onun o hareketinden çok memnun oldu, çok sevindi ve ondan aldığı hurmaları Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki bütün yani gelenlerin hepsinin üzerine taksim edin ta ki hepsi bereketlensin. और जान के फसल बिल्कुल पक के तैयार है, लेकिन सारे सहाबा जो है जब जो माजूर नहीं थे सब जो है 30,000 का लश्कर जो है साथ में गर्मी शदीद गर्मी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तैयार हो गए जाने को। Yani o zaman diyor çok yani zor bir zaman idi. Sıcakların şiddetli olduğu zaman ve hurmaların toplanma zamanı olmasına rağmen yani bütün sahabeler, dizi tutan bütün sahabeler bu sefer için hazır oldular ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Tebuk seferine çıktılar. Takriben 30.000 kişi diyor. तो जहाँ तकाजा आता था जाने का, अब सहाबा जो है बेझिझक तैयार हो जाते थे। चुनांचे हम देखते हैं हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु जो आपके मेज़बान हैं, उनकी कब्र आपके इसी इस्तांबुल में है। कितनी दूर है, हुजूर के मेज़बान, लेकिन दीन के तकाजे पर वो जानते थे, हुजूर की मंशा को पहचानने वाले थे, तो अपनी कब्र यहाँ आके बनवाई। बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु की दमिश्क में है, अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु की उर्दन में है, साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु की कब्र चीन में है। तो सारे बड़े बड़े सहाबा आप देखिए ये जाकर के दुनिया के मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में दीन को फैलाने के लिए और दीन के तकाज़ों को पूरा करने के लिए इन्होंने अपनी कब्रें बनवा डाली और इनकी कब्रें दावत दे रही हैं हर मुसलमान को कि हर मुसलमान दीन के लिए अपने जान माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला बने। İşte sahabe-i kiramı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o şekilde yetiştirmişti. Onlar her zaman dinin ihtiyacına, mallarını, canlarını ve vakitlerini hiç tereddüt etmeden kullanıyorlardı, veriyorlardı. İşte bunlar için arasında numune olarak gösteriyor Ebu Eyyub el-Ensari, biliyorsunuz. Peygamber aleyhisselam onun evinde 6 ay misafir kalmıştı. Peygamber Aleyhisselam'ın ev sahipliğini yapmıştı. Medine-i Münevvere'ye Peygamber Aleyhisselam hicret ettiği zaman o diyor buraya sizin İstanbul'da yatıyor. Çok yaşlı olduğu halde gelemeyecek durumda olmasına rağmen o sefere katıldı ve sahabelerle beraber buraya kadar geldi. Hatta buraya gelmeden yolda vefat etti ve şimdi Eyüp'te yatıyor. Yani onun gibi diğer büyük sahabeler Ebu Vakkas radıyallahu anh ta Çin'e kadar gitti. Yani onların kabirleri diyor bizim için numunedir. Onlar kabirlerini gösterecekler numune olarak. İşte bizim de onları kendimize örnek alarak onların yolundan, onların izinden gidersek Allahu Teala onlardan razı olduğu gibi bizden de razı olacak.
Yani onların hayatı bize bunu gösteriyor ki malımızı, canımızı, vaktimizi en fazla Allahu Teala'nın dini ve ismi yükselsin. Bunun için kullanmalıyız. तो मेरे भाइयों दोस्तों, आज दुनिया की निस्बत से तो देखिए हम सब सफ़र कर रहे हैं। कोई किसी मुल्क में जा रहा है, कोई किसी मुल्क में। आप ही के कौम के लोग देखिए कहाँ किस किस मुल्क में हैं। ऑस्ट्रेलिया में हमने खुद देखा, वहाँ उनका पूरा वो है, मस्जिद भी है पर्थ में। और इसी तरीके से हर शहर में हैं, जर्मनी में हैं, फिर और मुख्तलिफ दुनिया के मुल्कों में फैले हुए हैं। आप है ना, सब दुनिया की निस्बत से गए हुए हैं। अगर ये हम दीन की निस्बत से अगर जमातें बना बना करके उन मुल्कों में जाएं और वहाँ पर उनको जो है अपने जो मकसद पर लाने की फ़िक्र करें, तो कितना अल्लाह ताला खुश होंगे और कितना काम हो जाएगा। और जो लोग वो लोग जब खड़े हो जाएंगे दीन की मेहनत के लिए, दीन की निस्बत से नक़ल व हरकत करेंगे, तो उससे दीन फैलेगा, अल्लाह का कलमा बुलंद होगा, अल्लाह के प्यारे नबी के तरीक़े ज़िंदा होंगे। और इसका हमें दुनिया में भी अल्लाह ताला हमें इज़्ज़त से नवाजेगा और आखिरत में अल्लाह की तरफ से अजर अज़ीम का वादा है। İşte buyuruyor ki bugün diyor yani bizim içimizde dünya olduğu için dünya için diyor seferler yapıyoruz. Yani sizin Türkler diyor ne kadar mesela yurt dışında sizin Türklerden var. Ta Avustralya'ya kadar gittiler dünya için, dünya kazanmak için. Almanya'da, Avrupa'da, Amerika'da ne kadar çeşitli yerlere dünya kazanmak için gidiyorlar. Halbuki diyorlar eğer bu insanlar din için gitmiş olsaydı, yani din hayatımıza mükemmel gelsin, diğer insanların hayatına mükemmel gelsin, Allahu Teala'nın emirleri yaşansın, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetleri hayatımıza gelsin. Yani bütün insanlar cehennemden kurtulsun, cennete giden olsun. Eğer diyor biz bu seferleri, bu malımızı, canımızı, vaktimizi bu uğurda kullanacak olsak, o zaman Allahu Teala sahabelerden nasıl razı oldu, bizden de öyle şekilde razı olur. Onları Allahu Teala dünya ve ahirette yükselttiği gibi bizi de dünya ve ahirette yükseltir. तो आप सब हजरात से गुजारिश है कि सब इसकी नीयत करें कि इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में हम जमातें बना बना करके ले जाएंगे और वहाँ इंशाअल्लाह दीन का और दावत का काम करेंगे, जैसा हमारे बड़ों ने, बुज़ुर्गों ने और सहाबा ने किया था। İşte onun için diyor her birimiz niyet edelim, bunun için gayret edelim. İnşallah cemaatler yaparak dünyanın her yerine gideceğiz ve oradaki Müslüman kardeşlerimizi de bu hususta hazırlayacağız. Onlar da dini yaşamak için, yaşatmak için fikreden olsunlar. Onlar da cemaat yaparak diğer memleketlere gitsinler. Bunun için hem kendimiz çıkacağız hem diğer Müslüman kardeşlerimizi hazırlayacağız. Bunun için niyet edelim, gayret edelim. Bunun için hazır olalım. ये काम तो कहते हैं जैसे तिजारत है, होल सेल बिजनेस है। किसी मुल्क में हम जमात लेके गए, वहाँ जितने लोग दीन की मेहनत में खड़े हो जाएंगे, हमारे लिए वो सदक़ा जारिया बन जाएंगे और हम क़यामत तक हमें उसका सवाब मिलता रहेगा जब तक वो दीन का काम करते रहेंगे। तो अपनी सलाहियतों को, अपने जान और माल को लगाने का सबसे बेहतरीन मसरफ़ है कि मुल्कों में हमारा हिस्सा पड़ जाए। ऑस्ट्रेलिया जमात हम लेके जाएं, अमेरिका जमात लेकर के जाएं और वहाँ उन भाइयों की खुशामद करके उनको जो है इस मेहनत पर खड़ा करें। जितने लोग खड़े हो जाएंगे वो सब हमारे आमाल नामे में जो है और आखिरत में हमें सवाब मिलता रहेगा। Yani bu çalışma diyor yani şirket kurma gibidir. Nasıl ki bir kimse bir memlekete gidiyor, orada bir iş kuruyor, orada ne kadar kazanç oluyorsa onun hesabına geliyor. Aynı şekilde diyor biz cemaat yaparak hangi memlekete gideceğiz? Oradaki Müslüman kardeşlerimiz dini için hazır olacaklar, dini çalışma yapacaklar. Yani orada bizim çalışmamız sebebiyle ne kadar din çalışması olacak, din yaşanacak. Onlardan kıyamete kadar bize ecir sevap gelecek. Onun için diyor her memlekete yani böyle bir şirket kurmak için hazır olalım inşallah. Her memlekete gidelim, bir şirket kuralım. Oradan kıyamete kadar bize ecir sevap gelsin. तो अब 4-4 महीने के लिए सब भाई खड़े होकर के अपने नाम लिखाएं, नियत करें। माशाल्लाह अब जोड़ आपका शुरू हो रहा है। अभी से अगर हम नाम लिखाएं कि मशवरे से जहां हमारे बारे में तय हो जाएगा, 4-4 महीने के लिए अगर बाहर तय हो जाए तो बाहर जाएं और यहाँ तय हो जाए तो यहाँ तय लगाएं। तो 4-4 महीने के लिए अपने नाम लिखाएं सब भाई। Onun için diyor her kardeşimiz 4'er ay için isimlerini yazdırsınlar. Yani meşvere ile eğer yani yurt içinde bizim için tayin olursa yurt içinde 4 ay yapacağız. Yurt dışına tayin olursa o zaman yurt dışına çıkacağız. Bu şekilde diyor hazır olarak 4'er ay için isimlerimizi yazdıralım.
Bunun için toplandık. Toplantı başlıyor. Ve bunun için hazır olalım ve bütün dünyaya cemaatler çıkaralım inşallah. 4 ay için kimler hazır?